Assalamu alaikum, onora beggúnore estokbal gorá zar JBR Ekuce TV modé. Aziya dinor fawa sorbocéc update. Irane emon bábe úñciyari goijjé Amerikar Israilore, tarár gúm haram ói giyói. Tóile Irane hoitó saádde, tuáñra zudi añárar decór modé Kurdic baháni, zibá niki estól zuddó cúru goríbolla bóli soór, tuáñra Kurdic baháni dhúka dibóre decór bútore zibá niki larái cúru goríbolla bóli soór, ar añárar rijiyónor zudi céc goríbolla soódde óile, tuáñrar Israilor modé zibá niki Dimuna paromanobik prokolpo asé, mani nuclear project, híbar modé añára hámla goijjúm, héen hoiyóre de asé Irane úñciyari goijjé. Tóile tuáñra zudi añárar decór bútore zibá niki Kurdic baháni asé, híba dhúka diyóre tuáñra bibinno karonot zudi bibinno plan loiyóre zudi añárar de asé, decór modé zudi zuddó cúru goródde óile, ar añárar rijiyónor zudi céc goríbolla zudi tuáñra kucíc goródde óile, tuáñrar porinoti hóraf óibo, héen hoiyóre Irane úñciyari giri goijjé. Aziya Iranor foreign minister ekkán elan goijjé de, Abbas Arakci zibá asé íbaye Middle East or ziín niki Arob báci ókkol asé, fottí decór maincóre, fottí decóre, Arob decór báci ókkol, tuáñra decór bútore ziín niki Amerikare gáñthi ókkol diyóre, tuáñra zaga bebár goríyore añár decór modé hámla gorá báiyo. Aññí taráre maribólla bóliyore aññí baiddó ói giyói. Añáre hámla goijjé de tolla bóliyore. Kintu tuáñra añáre búl no buijjó. Añáttu baiddó mara foijjé. Aññí kintu aññí de asé Arob báci ókkolore honíkkiyare aññí hámla no gorí, honó uggúa manúic aññí de asé luksán no gorí. Aññí sirif target goijjí uitarare, zará niki añáre target goijjé Amerikar gáñthi zeçé zeçé asé, héçe héçe Amerikar Israil bácinda ókkolore aññí target goijjí de, héen hoiyóre de asé Abbas Arakciye de asé elan goijjé. Arekkán hóbor óiye de, zibá niki India asé, India loi de asé bout dinor Iran loiyóre furana bondú, tará bout din foijjonto bondútta gorí goijjíl. Obocéc Indiaye de asé Iran loiyóre de asé biccácgatokota goijjé, beimani goijjé. Ki bóli hoilé, India loiyóre de asé Iran loiyóre goto hoyek din foijjonto uggúa India mohácagoror mazé tará uggúa Iran loi miliyóre uggúa no mohór cúru goijjé. Tóile tará cúru gorónor baade taráttu mohór, no mohór íba exercise íba céc ói giyói. Tarfore goto hailla Irane India mohácagoror mazé Amerikar diyán zahásore 600, 650 kilomithar dure, mani, mizail loiyóre hámla goríyore diyán zahásore nosto gorónor fore, tóile ziyán niki Indiattú, Indiar de asé cágoror mazé Iranor de asé zahás accíl, no mohóra goríbolla giíl. Tóile tará no mohóra céc ónor baade tará aái zaibar cómot Indiar cágor faraiyé. Tarfore de asé Indiar cágor farai baade Amerikare de asé tará message diyé, tará folana folana illa no cágor zargói, zahás zargói en hoiyóre. Tarfore Indiaye submarine, giyattú Amerikaye submarine ottú de asé híyanore attack goijjé. Attack gorónor fore zaiyóre híyan fura de asé kena muli dóngco ói giyói. Tóile kessú lac de asé uddár, 60-70 zon lac de asé tará mora uddár gorí faijjé bóli hoór, aziya dinor mazé hóbor faa giyé. Ar kessú zinta de asé Sri Lankar de asé neviye tuli loiyóre de asé Sri Lankar hospitalor mazé bótti goijjé bóli hoór. Tóile yián ekkán boro biccácgatok goijjá goijjé Indiaye Iran loiyóre. Ar tará Amerikare hóbor hoiyé hoiyé manúic Amerikaye attack gorónor baade cágoror mazé bácer de uggúa manúic Indiar nevi zaiyóre tuli no olo, Sri Lankar de asé nevi aiyóre tuli loiyé. Te tará de asé hottór munafek soóna. Tóile goto hailla ekkán hóbor hoilam de, zibá niki Irane Turkir mazé uggúa mizail hámla goijjé bóli hoilam, tóile tará íba intercept gorí félaiye bóli hoilam, kintu kíba tará hoitó saádde, tará de asé forborti hóbor faa giyé de, zibá niki Iranor foreign minister loiyóre, tarfore de asé Turkir foreign minister loi hotábattára hoiyé, tuáñra de asé larái cóñço goittó soódde náki dhoóñr goittó soódde, tuáñra eçé kiyólla hámla goillá, toi híyan mazé aijja clear óiye de, tará de asé Cyprus or mazé ziníc íba hámla goijjé, Turkir de asé elaka ókkolore bebár goríyore, tóile tará de asé híbare mani intercept gorí félaiye, mani íbare dóngco gorí félaiye óre Turki. Tóile Irane hoitó saádde, añára tuáñrar zagar mazé maijjí de no, añára de asé Cyprus or mazé maijjí, héen hoiyóre de asé aijja híyan clear óiye. Tóile onoráttu zudi bála lage, like, comment gorí aiban, ar onorá JBR Ekuce TV ware subscribe goríyore face tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.